Mogaka nigateru na nigagochia kuri kari uko gochase kiombe kia Eacc gekorwania obukurume na kurigereria chimbwa erio koene kiabuna obutukiweme kigima bwabere bogokorwa kubwatikana nobutumeki bwechiringi chimilioni 100 echo chiabete chikubwato kwa ne serikali ya county ya Nyamira asobwagachi bwe university asichinsemo chia kiabonyoru okwana chingaki echo nigo agikeria obutumeki bwechibese chiasa gotababuna meroberende onsi tianya gochaka kubwatikana nobwagachi bwe university nani gago cha magega yechi video koranda semetandao kubwatekana nenkwana yomo bunke o North Mogrango Josh Nyamoko oyo bakawataona nigo baumerana no morai wense Dr. William Samuel Ruto na gwekero koiwana buna university ya Nyamira nigira chukwagachwa ase chinsemo chia kyabonyoru Mogaka nigatebire na nokobwa we serikali wetrase wizara yechsemi akone kyabuna imirobire bune yaberege gwikirana korende tali chinguru chiegati yabarayi abo bakoraria amangana ao atawenereti asechpara university ye toko gamba ya kabere koligigwa Nyamira entanga ninja setwe igari kiabonyo aende wongwa kero Mogaka nyagarama governor umutanga ninga mbuyamono abancheretenga university yo ira kiabonyo tali golioka akaba gavana nyagarama akaba chibese chiaito cha Nyamira County 100 million bansere university yeyo moko iwe university nereke igabwa chibese chiachete moko igunero igote toteba niya maendeleo na nchero mu wakili bunango tira Jumatatu igote tagete Eacc abantu bali bago tukobo ibi babwa tikibese chaita 100 million chia sogeti kungankia banyoru chiko chia university taiyo pakare rock ende gitayo roro konya njira mbolemba bwatari chibese chi abagutie bagote nko batari koli motekabere na baibi mbabwa atike sokero omonto tenena osokirie miengima koeterase naenda mayo kototebi nga chibese chinde chigocha igo bachitege toro naende nga chirete gocha no chigo sokera amagana ina no mutege taba Nyamira gake